Hola, ¿cómo estás? Si no dices nada, te regalo un libro. Hola, ¿cómo estás? Ay, perdió porque dijo algo. Si no dices nada, te regalo un libro. ¿Cómo te llamas? ¿Cuántos años tienes? Ganó. Hola, ¿cómo estás? Si no dices nada, te regalo un libro. ¿Cómo te llamas? ¿Cuál es tu autora favorita? ¡Ay, ganó! Si no dices nada, te regalo un libro. ¿Cómo te llamas? Laura. Perdiste, no podías decir nada. ¿Cómo estás? Si no dices nada, te regalo este libro. ¿Cómo te llamas? ¿Cuál es tu escritor favorito? Ganó, muy bien. Si no dices nada, te regalo este libro. ¿Cómo te llamas? ¿Cuál es tu escritora favorita? Muy bien. Y pone cara de serio y todo. Que bien actúas, eso no me cabe duda.